Kubekelwe bucala iibhiliyoni ezintathu zeerandi nezizakuncedisa ukuphuhlisa kuMmandla wezoShishino eMonti. Oku kunyuswa yinxalenye yephulo lotyalo-mali kwindlela yokuvuselela uqoqosho lweli phondo nokukhawulelana namanani aphezulu abantu abangaphangeliyo. Le nkxaso-mali iyachithwa kwicandelo leemoto. Eli candelo libonwa njengentsika yoqoqosho kweli phondo. Intatheli yethu Abongile Yantyisa usixelela banzi ngeli phulo. Abongile, masikwamkele, khawusixelele banzi ngeli phulo. Eli phulo liphulo elijolise ukukhulisa uqoqosho lweli phondo leMpuma Koloni. Ndingatsho ubana ziinkampani eziyi-16 nazo zityale imali ngakumbi kwicandelo lezothutho liso, nto leyo izokuvelisa imisebenzi engapha kwama-2,000. Kodwa kusichubela banzi ndinayo ingqonyela ye-East London IDZ, utata Simphiwe Kondlo. Sibulise kuwe tata, sibulela kakhulu ngexesha lakho. Namhlanje niphehlelele inkqubo nalapho kutyalwe imali engange-3.3 yebhiliyoni yeerandi. Khasinabisela ubana izokuhamba njani le nkqubo. Siyabulela. Le nkqubo esiyiphethelelayo namhlanje ukuba sivula imizimveliso eyi-16 kwicandelo lokwakhiwa kwemoto, and le nkqubo seyiqalile njengoba sibona uba la mashishini sesebenza. Nanku umzimveliso wase-Ibo together with 16 others. Namhlanje we are saying that siya-announce officially uba le nkqubo seyiqalile. Abantu sebeqalile ukuqeshwa. We have got over 1,000 people that have been employed already. We're ramping it up uba kuye ku-2,000 njengoba sowutshilo. And yinxalenye ye-IDZ uba i-IDZ ijonge ukuphuhlisa uqoqosho lwale Eastern Cape ngokuba liqinise irole esiyidlalayo ekwakhiweni kwemoto, iqinise irole esiyidlalayo ekuvelisweni kwamathuba emisebenzi. Tata, njengoba silapha namhlanje sizivile izithethe ngodabeni xeshukweni ipehlelela le nkqubo ukubana eyona njongo kuphuhlisa uqoqosho lwephondo. Nina lingakanani olwenu ugalelo ekuphuhliseni oluqoqosho lweli phondo lusilelayo? Sesihambe umgama omde kakhulu ekuphuhliseni uqoqosho lweli phondo. Njengoba sithetha nje, iinkampani esezi-operator apha e-East London IDZ zikumashumi-4. Sisakhula futhi apho ngoba zisenintsi izakhiwo ezisaphakamayo uba ziqhubeke ukwandisa amathuba emisebenzi. Futhi asijonganga kumaziko ajongene neemoto kuphela. Zikhona njengoba kwiveki eyandulela le sivula ifactory yokwenziwa kwecheese. So sijongene namashishini kwii-sectors ezahlukeneyo. Automotive is the anchor sector, eyona sibambelele kuyo ngenxa yoba iphondo eli lethu liqinile ekwakhiweni kweemoto. Kodwa sithi sijonga uphuhlisa namanye la amacandelo, icandelo lakwa-agriculture ne-agro-processing, icandelo le-renewable energy enzelwa ukwazi uba kuphehlwe umbane through solar energy nangezinye iintlobo. Ndiyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Lisa, lowo ngumnumzana uSimphiwe Kondlo noyingqonyela ye-East London IDZ. Sichubela banzi ngale nkqubo bayiphethelela apha namhlanje. Ndingabalula inkulu baphathiswa kunye nomphathiswa wamashishini amancinci uStella Ndabeni-Abrams ngabanye abawuzimasileyo lo msitho. Lisa. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Abongile Yantyisa, sasaza ngqo eseMonti eMpuma Koloni.